Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th mɛ mi ji̱ ram mi jadid kiɛ ram pa̱c ji̱ jek in channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä go̱rɛ ji̱n ba bi jɛ nyuak kɛɛl kɛ ni ti kɔ̱kiɛn tiɛn liɛŋ kɛ thok nath. Banɛ ruacni banɛ kɛ liŋ kɛ thok Nuɛri kä Nuer Online TV, go̱rɛ ji̱n ɣöö bi subscribe kɛ ɣöö mi tëëkɛ video mi jadid mi ca lar rɛc kiɛ lɛr mi jadid mi pay lar rɛc bi jɛ cua jek kɛ mal. Go̱rɛ ji̱n ba cu notification bell kiɛ luthɛ danɛ la ji̱ kula jiök ɣöö to tëëkɛ riet mi ca lar rɛc kiɛ tëëkɛ video mi ca lar rɛc, bɛ ji̱ cua jiök ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ca tëëkɛ mi ca rialikä gua̱a̱th ɛmɛ, Nuer community rɛy wec kä Belgium, rɛy wec kä Belgium tëëkɛ mi gɔaa mi ca la̱th thi̱n ɛ Nuer community te rɛy wec thɔŋ mi. Ɛ lɛr ci kɛn lar jɛnɛ. Gaat Nuer tin ci ro̱diɛn dol kä Belgium, cikɛ mi guiɛn ɛmɔ kɛn gaat Nuer tin te rɛy wec kä Belgium, cikɛ ro̱diɛn kuny kuäär kɛ kui̱ Nuer community ɛn te rɛy wec kä Belgium. Ci kɛn lar ɣöö tëëkɛ kua̱ri kɛn kɛ kuany, ci kɛ mi ci kɛn ɛ gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ, ca gɔ̱r kä social media, ram kɛl mi legend kä Nuer musicians ni Kaiwan, cɛ nɛmɛ cɛ jɛ gɔ̱a̱r piny. Mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ ca lar ɣöö tëëkɛ kua̱ri kɛn kɛ kuany, ram ɛ nhiam ca kuany la chairman, cɔal i̱ Kuɔk Diaŋ Thiwaŋ. Kuɔk Diaŋ Thiwaŋ a ji̱ ramdan ɛn la chairman rɛy wec kä Belgium ala Nuer community chairman. Vice chairman cɔal i̱ Kɔryɔm Paul. Kɔryɔm Paul ji̱ ramdan ɛn la vice chairman. Ram ɛ secretary cɔal i̱ Palɛ Diɛw. Palɛ Diɛw ɛ jɛ la secretary mɔ, mɛn de kɔr chairman Kɔryɔm Paul, kä mɛn de kɔr vice chairman. Ram ɛ diɛw den ɛ finance Jal Cipiny. Jal Cipiny ɛ ram ɛ finance, ɛn Jal Cipiny ɛ jɛ ram finance rɛy wec kä Belgium kä Nuer community te rɛy wec thɔŋ mi. Secretary information cɔal i̱ Andy Bielson Riek. Andy Bielson Riek ɛ jɛ ramdan ɛ la secretary information. Ca advisor bä ca kɛ kuany bä kɛn John Both, Daniel Kuadiw, Ran Rock, Cok Gatliek, kɛn ɛ ti kɛ kɛn ɛ tin kɔn tin ca kuany la kua̱r rɛy wec kä Belgium, kɛn Nuer community ɛn te rɛy wec thɔŋ mi. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee Nuer community in te wi̱i̱n ti go̱o̱l rɛy wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw dee kɛn ɛ cieŋ kɛɛl rɛy wec ɛmɔ kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn ɛ ŋic. Ci nɛy ti ce̱tkɛ ti, ci kɛn kua̱rkiɛn ci kɛn kɛ kuany rɛy wec kä Belgium, kɛ kui̱ tɛth kä lɔaac kɛ ɣöö dee kɛ ŋuan ɛ kɔn ɛ tuɔɔk kä kɛ dee kɛn ka rialikä kiɛ dee kɛ rɔ̱diɛn ɛ luäk kamnikiɛn. Kɛ wec mi tin yɛn thi̱n, kä dak yɛn, yɛn a go̱r bia tekɛ community association mi bia rɔ duɔl thi̱n, ci kɛ Nuer community ca kulɛ, ci kɛn kulɛ form ɔ, mi cikɛ rɔ̱diɛn kulɛ jak ɔ to bikɛ kua̱rkiɛn bi kɛn kuany ɔ. Ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi tuɔɔk kɛ thɔŋ mi bi kɛn cu jak, bi kɛn cu rialikä kɛ pɛ̈th, kɛn nɛy tin kɔn te rɛy wec kä Belgium. Kɛn kua̱r kɔn ca kuany, ci kɛn lat ɔ bikɛ lɛr bum kɛ kui̱ Nuer community te rɛy wec kä Belgium thɔŋ mi, nɔmɔ ɛ jɛn lɛr dan ca lat kɔn. Mi ji̱ ram mi go̱o̱rɛ derɛ tekɛ mi derɛ lar go̱o̱rɛ ji̱n, bi comment kiɛ bi go̱o̱rɛ ji̱n bi ruac ɛmɛ bi jɛ share bä kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ba kul ŋa̱c ɣöö ti kɔn kɛ community mi te rɛy wec kä Belgium thɔŋ mi, kɛ ɣöö ci raan cɛ bi lɛl ɛ cuc mi te ram go̱o̱r wec kä Belgium ba jɛ cua jak ɣöö ba jɛ receive kiɛ ba jɛ luɔr ni tin kɔn ti te rɛy wec kä Belgium. Nɔmɔ ɛ kɛl mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä ruacdan lɛ rɔɔdɛ. Dee yɛn guic gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn gaat tin kɔn tin ca kuany, kɛ ɣöö dee raan derɛ kɛ ŋa̱c kɛ thurnikiɛn, kɛ dɔ̱ŋ mi tëëkɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan, mi cɛ go̱rkɛ jɛ derɛ jɛ kɛ raan kɛ jɛ, dee raan derɛ thur ram mɔ derɛ jɛ ŋa̱c kiɛ derɛ jɛ guic ŋa. Gɔaa to bia rɔ̱dun jak ɔ bia rɔ ŋa̱c rɛy wec kä Belgium, kɛn ɣöö mi tëë ram mi go̱r wëë kä Belgium bä bɛ cu ŋa̱c ɣöö to ti kɔn kɛ däman kɔn ti ti thɔŋ mi ti dɔ̱ŋ dee raan derɛ ruac kɛ kɛ, kä dee jɛ luäk a gɔaa. Mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel mɛ go̱r ji̱n bi subscribe kɛ go̱r jɛ to bia lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kɛ yɛ bien kɛ cua liŋ kɛ mal, thɛ riɛk kä bia tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn bä rɛy wec Nuɛr kiɛ rɛy wec Africa, kiɛ rɛy wec wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn in kɔn tin Nuɛr tekɛ thi̱n dee yɛn kɛ cua liŋ kɛ thuɔ̱k naath ɛ jɔɔc in nɔnɔ bia tekɛ mal. Bye bye.